Enn nouvel outi pou COSATTA antan ke sou la prezidans de Marcel Seika. Wi, absoliman. An avril 2019, kouma ou kone, mo ti pran prezidans SATA, Mauritius Telecom ti pran prezidans. E pandan sa bann reynion la, nou realize ki ena sertenn difikilte ant bann manm pou kolabore. Alor, par exanp, pa ti ena enn baz de done santral, li difisil pou kominike parski nou dan diferan pei, e osi nou trouve ki engagement la enn tipe ba parski nou tou dan nou bann routinn. Alor, swit a sa, mo ti promet pandan mo acceptance speech ki nou pou fer, esey fer enn platform ki pou permet tou sa kolaborasion la. E azordi, gras a lekip de Mauritius Telecom e osi le sekretarya de SATA, nou reysi lans enn platform dizital ki pou permet fer plizier soz pou bann manm, entre autres enn baz de done santral, travay lor bann proze, esanz bann ide, chat, biensir an live. E osi, tre inportan, nou osi kre enn aplikasion ki apel SATA Connect, ki pou permet nou toultan gagn notification si ena kiksoz pe arive dan bann diferan pei, nou okouran ki bann aktivite komersial oubien an term regulation. Alor, nou panse ki an term kolaborasion, tou lekip, tou bann diferan manm, tou bann diferan pei osi, zot tre, tre kontan. Se matin, nou gagn nou board meeting osi, bann la extrememan satisfe ki Mauritius Telecom inn deliver. E nou, biensir, nou tre, tre fier parski, ankor enn fwa, Mauritius Telecom, e sirtou pou Lil Moris, nou montre nou serye kan nou dir nou pou fer kiksoz, nou travay dir, nou fer li. SATA form parti de la SADC. Alor, dan le Ministers Meeting, bann la ti pran enn desizion pou fer enn proze Roam Like Home. Alor, dan le 16 pei manm, tou bann pei SADC, anfet, si ti kapav ena enn sel tarif koumsa, kan ou parti, kan ou al dan sa bann pei la, ou pey mem tarif ki ou peye azordi. Alor, par exanp, si enn Morisien li al an Afrik di Sid, li pey mem tarif ki li pe fer enn call lokal. E ainsi de suite, parey, natirelman, si enn Sid Afrikin pe vinn Moris, li parey. Alor, pou vreman fer sa proze la arive, li inportan ki tou sa bann operater la sign bann agreement ant zot. E pou donn lelan, pou donn ofet nou serye e nou commitment, Mauritius Telecom, apartir avril, inn vreman met zefor ladan, e an zin, nou konvink 13 de 15 operater pou sign avek nou. Alor, deza, nou, nou ena bann agreement an kour ki vedir ki dan 13 pei deza, ou pou fer bann Morisien pou gagn mem tarif, e bann la osi, kan zot pou vinn dan nou pei, zot pou gagn mem tarif lokal. Me avan nou inplemant li, biensir, nou bizin atann la ratifikasion de SADC Ministers, e enn fwa bann la ratifie li, tou sa pou rant an aksion. Et ça doit prendre combien de temps à peu près ? C'est un petit peu maintenant dans la main des SADC Ministers. Alors, il y a déjà une réunion en septembre. Petet zot pou pran li lor zot agenda ou petet se dan la prosenn reynion. Me osito ki zot fer li, panse ki li pou set ane si, dan le mwa ki swiv. Me la propozision, se de anviron bann dimoun, kouma zot pou benefisie, eski pou mwins, kouma sa pou... Alor, azordi, kouma ou kone, kan ou al roam deor, ou pey enn tarif eleve. E souvan, petet bann dimoun pa konpran, se ki sa tarif la, se pa nou ki mete sa, se loperater lokal laba. Alor, si ou al dan enn pei Afrik, se sa pei Afrik la, so operater, li met so pri. E lerla, nou, nou met nou, nou local charge, e se sa ki vinn tarif la. Me se bann tarif kanmem eleve. E dan lemond, roaming pe diminie parski, kouma ou kone, bann dimoun al lor WhatsApp, kouma zot al dan lotel, zot servi free Wi-Fi, et cetera. Alor, li tou dan lintere larezion, parey kouma Lerop ena li, pou ki nou fer enn tarif inik, setadir ki kan enn dimoun pou al andeor, li pou gagn mem tarif lokal kouma li ankor dan Moris. E koumsa, sa li enn gran lavantaz. Si nou kapav al enn pei dan Lafrik e ki nou pe pey mem tarif ki Moris, li koumsa nou pe koz lokal. Le kou, se sirtou le dir laber ki bann anplwaye Mauritius Telecom inn mete. Parski dan tou sa bann outi la azordi, se pa difisil pou gagn bann zouti ki pa vreman extrememan koute. Sa ki difisil, se ena langouman pou fer li, e pou fer li dan enn fason ki adapte pou litilizater. Se sa ki difisil. Me nou ena enn lekip tre dinamik, kouma ou kone, nou travay dir, nou tre serye lor bann commitment ki nou pran. E mwa mem, mo extra kontan parski lekip inn fer enn travay vreman formidab. dimoun finn dir ki Wi, sa se la de diferan proze, setadir Roam Like Home, se nou bizin atann ratifikasion. E par kont, la platform est lancée. La plateforme de collaboration est lancée. Merci beaucoup.